Gloria na Dios. Gloria na Dios. Kuantu di boso ta duna un alabansa na Dios? Amèn, amèn. Tur e alabansa ta pa nos Dios. I si bo ta kere ku Dios ta un bon Dios, bisa gloria na Dios, sabe mainta. Amèn. Mi rumannan, boso por habri boso Beibel na Salmonan 27, vers 1 te ku 4. Salmonan 27, vers 1 te ku 4. E título tin mane Kaminda Dios ta, ei mi ke biba. Mi ta lesa uno i boso ta lesa e otro. Señor ta mi lus i mi salbashon, den den ken mi lo tin miedu? Señor ta fortalesa di mi bida, pa ken lo mi tembla? Si un ehérsito mes mester changa mi, mi kurason lo no tin miedu. Si nan rondoná mi pa ataká mi, lo mi keda trankil. Nos tur huntu. Un kos so mi a roga Señor, esei so mi ta anhelá, ku mi por biba den kas di Señor tur dia di mi bida pa kontemplá splendor di Señor i bishitá su tèmpel. Amèn. Ken ke biba den kas di Señor tur dia? Amèn! Gloria na Dios! Rumannan, bisa un gloria na Dios ku yen di entusiasmo. Amèn! Pasobra biba kinan ta e lugá mihó, e lugá ki ta e mihó ku nos por a skohé awe mainta, semper e ta bai ta e mihó, rumannan. Si asina ta, ku nunka lubidá di esei, tene esaki bon na bo kurason i warda semper e Palabra di Dios. Mi rumannan, ban sigui adorá nos Dios. Mi ke pidi boso pa boso sera boso owo, pero Habri boso kurason di bèrdat pa nos Dios, paso E ta e kinan awe mainta. Si boso ta kere esei, boso sera boso wowo i ban sigui adorá nos Señor Hesus. Di tal manera bo a stima mundo, ku bo a entrega bo bida, bo kusi a wòrdu abrí. I ta pa kada gota di bo sanger mi kurason a wòrdu limpiá, mi a wòrdu su presencia i duna gloria n'e. Alsa bo mannan i alab'é. E ta e Mesías, Rey i tambe Redentor. Ban canta tur hunto na su honor. Gloria, aleluya, gloria, aleluya, gloria na Cristo, nos Señor. Gloria, aleluya, gloria, aleluya, gloria na Cristo, nos Señor. E ta pa semper, nos baranca protector, den dje nos ta confia salvacion. I cu mi alma, lo mi biba pa Jesus, i cu mi voz, lo mi canta p'e. Gloria, aleluya, gloria, aleluya, gloria na Cristo, nos Señor. Gloria, aleluya, gloria, aleluya, gloria na Cristo, nos Señor. Den e desierto, Bo a trece salvacion, a salba bo pueblo di Faraon. Durante bataya, a mustra nos bibo amor, enfrentando Goliat, a sali vencedor. Gloria, aleluya, gloria, aleluya, gloria na Cristo, nos Señor. Gloria, aleluya, gloria, aleluya, gloria na Cristo, nos Señor, nos Señor, nos Señor. Gloria na Dios, amèn, amèn. Señor meresé tur alabansa i tur gloria, awe mainta, rumannan. Gloria na Dios, gloria na Abo Jesus. Bo ta grandi, Jesus, Bo ta maravioso. Danki, Señor, pa Bo presensia, awe mainta, Dios. Danki pa Bo t'ei akinan ku nos, awe mainta, Señor. Ta un honor pa nos, pa tin Bo, Señor, akinan, awe mainta ku nos. Danki, Jesus, danki, Señor. Nos ta alabá Bo, awe mainta, nos ta alabá Bo. Danki, Jesus. Bo ta un Dios grandi, Bo ta un Dios maravioso. Danki, Señor. Amèn. Mi rumannan, bo por sinta. Mi ta pidi ruman Maribel. Mi ta pidi ruman Maribel ku nos ruman José pa rekohé ofrenda. Mi rumannan, mi ta kòrda boso ku. Drenta den mi kas, Señor, porta ta habrí. Nos ta wardando, wardando riba bo. Nos ke pa bo spiritu, bini riba nos. Bin i tuma bo lugá. Nos ta yama bo, sende kandela i bini na bo pueblo. Nos ta entregá bo i nos ta duna bo nos bida. Amen, amen. Amen. Gloria na Dios. Mi rumannan, awor nos ta bai drenta den un parti hopi importante, e Palabra di Dios. Nos tur tin algo ku nos ta porta, nos ta malo den dje, nos ta afligí, nos tin dolor, pero awe mainta Dios ta kinan i si bo no tin ningun palabra, si bo no tin nada pa bis'é, djis Tende e palabra di Dios, mi sa ku e ta bai yena bo awe mainta. Promé ku esei mi kier a hasi un orashon, mi tin e sentir di hasi un orashon pa e famianan di e iglesia aki. Ora nos tabata kantando, e kantika ta bisa drenta den mi kas. Pero mi ta kere nos mester bis'el di bèrdat i nos mester laga Dios drenta den nos kas. I no so den nos kas di nos kurpa, sino den nos kas di nos famianan. Nos mester hopi di Dios, rumannan. E famianan di iglesia aki mester hopi di Dios. Nos no por laga enemigo ataká nos famianan i bai ku nan. Dios tin kosnan mas grandi pa nos i e mundu no ta bai ofresé nos nada bon, i ménos pa e famianan. Mi kier pa boso sera boso wowo i ban deklará awe nòmber di Dios. Señor Hesus, maraviyoso Dios. Mi Dios, nos sa ku bo ta kinan, Hesus, i si no, si abo ta kinan, abo ta tur kos, Señor. Nos ta pidi bo, Hesus, bo ayudo, Señor. Nos no por ku nos manera, Señor. Nos no por ku nos mesun fortalesa, Señor. Nos mester di abo, Hesus. Yuda nos, Señor. Yuda kada famia di e iglesia aki, Señor. Sa ki ta un bataya, pero nos sa ku si anos tin abo, Señor, nos ta bai por gana e bataya aki, Hesus. Yuda nos, Señor. Nos ta konfia den Bo, paso den ken mas nos los por konfia, Señor? Su abo ta e úniko Dios, abo ta e úniko ku por yuda nos, Señor. Nos ta pone nos konfiansa den Bo, Señor, i nos ta pidi Bo pa abo tuma e kontrol, Señor, di kada un di e famianan kinan di e iglesia aki, Hesus. Abo, Señor, tuma e control y mi sa, Señor, cu Abo ta bay ta esun cu ta bay laga nos gana, Señor. Danki, Señor, danki pa Bo presencia, danki pa ta nos Dios, danki pa ta den mi bida y di e bida di cada un di e famianan aki, Señor. Danki, Jesus, nos ta confia den Bo, mi Señor. Danki, Dios, den nomber di Jesus. Amen, amen, amen. Gloria na Jesus, gloria na Dios. Gloria na Dios. Maravilloso Dios, grandi bo ta. Danki, Señor. Amen. Mi rumana, mi ta laga boso ku e pastor. Gloria na Dios. Dios bendiciona cada un di boso, mi rumannan. Danki Dios pa e oportunidad cu e ta duna nos. Amen. Danki ruman Melanie pa e oracion. Nos mester laga Dios de drenta den nos famia. P'esei hopi biaha nos ta hasi hopi kos ku no ta agrí ku e boluntat di Dios. Amen. I nos mester komprondé esei, mi rumannan. Si nos no ta laga Dios drenta den nos bida i den nos kurason, nos bida bai lo bai meskos ku hende di mundu. I nos no tin, nos no por biba manera hende di mundu. Amén. Nos ta yu di Dios. Amén. Gloria na Dios. Bon, mi rumannan, mi kier invita boso pa habri bo Beibel na e buki di dos di Pedro, capítulo un, vers diesnuebe. Amén. Dos di Pedro capítulo un vers diesnuebe te cu bintiun nos lo bay lesa palabra di Dios. Amén. Boso ta cla caba? E palabra di Dios ta bisa asina, Y asina nos tin e palabra profético pa mas siguransa, na cual boso ta haci bon di pone atencion, como na un lampi cu ta lusa den un luga scur, Te ora dia habri i e strea di mardugá sali den boso kurason. Ma boso por lesa hunto ku mi? Ma komprendé esaki, promé ku tur kos, ku ningun profesia di Skritura no ta un asunto di interpretashon personal. Pasobra nunka profesia no a wòrdu duná pa medio di e boluntat di hende, ma hòmbernan santu di Dios a papia inspirá dor di spiritu santu. Amén. Gloria na Dios. Boso por bisa gloria na Dios? Gloria na Dios. Mi rumannan, boso por tuma asiento, please. Bo, mi rumannan, nos a bin papiando tocante di kico ta Bijbel. Amén. Y m'a purba pa trece e topico aki pasobra y nos tin Tres djadomingo kaba ku boso ta bin den e orario aki i boso ta haya e tópiko aki. Amén. I por ta algun di boso ta puntra, Pastor, dikon si mi tin binti aña kaba den kaminda di Dios? Algun di mi rumannan tin mas di binti aña akinan den kaminda di Dios. Algun di esun ku, Ruman Olga, kuantu aña bo tin, please? Oh, 20 aña. Ah, mi yu ta bisa mi tin 21. Pasobra el a nace den caminda di Dios. Bon, mi rumannan, pero boso sa, por ta nos tin hopi aña den caminda di Dios, pero ora nos mester soluciona un situacion, hopi biaha nos no ta tuma Bijbel I nos no ta bai serka Beibel, kiko Beibel ta bisa? Sino nos ta solushoná e problema i e situashon manera nos ta pensa. Amén. I si nos ta hasi asina, e ta mustra mi un kos, Nos ta sigui Dios, pero ora nos mester obedesé Dios, nos ta pone Dios su palabra na un banda i mi ta hasi manera mi ta pensa. I mi rumannan, si nos ta asina, nos tin un problema. Pasobra e Beibel aki, mane nos a lesa den e pasashi ku nos a kaba di lesa, e ta bisa nos ku Beibel i e profesia di dje e no a bin serka nos dor di e boluntat di e homber. No! El a bin serka nos dor di e boluntat di Spiritu Santu di Dios. Amén. I mi rumannan, mi kier puntra na kada un di boso, Kiko Beibel ta pa nos? Palabra di Dios. I kiko ta hasi ku nos bida? E ta pa transforma mi bida. Kiko mas? Mi no ta tende. E ta sirbi pa instrukshon di nos bida, ruman Maribel. E ta un manual pa guia mi bida. E ta pa siña, pa siña mi bida. Pero mi rumannan, algo mi ta haña un tiki ekstraño. Un ruman tin un problema ku su kasá i nan ta bisa, Pastor, mi ta bai. Pero dikon? Beibel ta bisa otro kos. Un ruman tin un problema ku otro ruman den iglesia, algun di nan ta bisa, Pastor, no, mi no ta bek iglesia mas. Esei kier men, òf boso ta pensa ku pastor ta bo guia i ta esun ku ta Hiba bo na Reino di Shelu of boso mester poni bo wowo un tiki mas profundo den kiko Beibel ta bisa? Amen. Pasobra mi rumannan, tur e kosnan ku nos ta hasi akinan i nos bida mes ta di Dios. Tende bo, mi rumannan, ora nos tabata den mundu, den mundu di piká, nos tabata, nos tabatin un hefe. E hefe, nos por yam'el asina, tabata Diabel. E tabata Diabel. E tabata kontrolá tur kos di nos. Amén. E tabata kontrolá bo bida, bo akto, bo pensamentu i tur kos di nos. Pero ora nos ta yega serka Kristu Hesus, awo nos ta Cambia di hefe. Amén. Nos ta cambia di doño. Amén. Pero nos tin un doño. Amén. Nos tin un doño. E doño di nos ta nos Señor Jesucristo. Amén. E ta doño di mi bida. Mi rumannan, i tende bon, niun hende por bisa, no, mi no tin doño. No, si bo no ta kana den Dios, bo ta, e diabel ta bo hefe. E ta bo doño. Pero ora bo ta bin serka Dios, Dios ta bo doño. E ta doño di bo bida. Amén. Di bo boluntat. P'esei, mi no ta aktua manera mi ta pensa, mi ta aktua manera Dios ta siña mi. I tende bon, ora mi ta bai den Beibel mi ta haya ku tur e siñansanan di Beibel ta bon pa mi bida. Pero no, nos ta cristian y hopi biaha, hopi biaha nos ta poni Bijbel na un banda y nos ta bisa, Pastor no, mi famia no, mi casá no, mi vida aki no, pero Bijbel ta bisa otro cos, sorry pastor, sorry mi sa. Esey kier men, si nos sa cu Bijbel ta bisa otro cos, pero nos kier haci un cos mane nos ta pensa, un dia nos mester para dilanti di Dios, y Dios lo bay, Dios lo bay ta mane Bijbel ta bisa, un huez. Y mi rumannan, hopi biaha nos ta pensa mane nos kier, pero Bijbel ta bisa otro cos. Amén. Y nos mester comprende esey. Pasobra ora mi ta bira cristian, mi ta dicidi pa bay mane un yu di Dios. Y e nomber di nos Señor Jesucristo, e pastor a inboca e nomber di dje ariba nos. Amén. Y esey ta, kico ta bisa cu cada un di nos ta doño di e lugar aki? Kico ta bisa? Kiko ta mustra ku bo ta doño di un kas? Bo ta bisa mi e kas aki ta di mi, pero kiko ta mustra ku e kas ei ta di bo? Ablief? Un papel ku un notario ta duna bo i ariba dje ta bo nomber. Mi rumannan, ora e pastor ta bisa mi ta baktisa bo den e nomber di Jesus, I boso a bai serka lamá i a disidí i a tende, i bo a hasi e pakto ei. No lubidá, e dia ei bo a bira yu di Dios. Amén. Nos a bira yu di Dios. E dia ei nos a bira yu di Dios. I nos mester pone kuidao, mi rumannan. Si nos ta kibra lei di tera, nos tin problema. Kia ta yen di hende ku nan a kibra lei di tera? Amén. Tin hopi hende ku nan tin problema. I hende ta, nan kier hasi un kos, otro kos. Pero mi rumannan, por ta Dios no ta hala bo atenshon awe. Por ta Dios no ta yama bo awe mes i ta bisa bo. Pero e ta mane un hende a bisa algun biaha. Ma tende akinan ku un señor a bisa dos kos bo tin siguransa ku lo bai yega den bo bida na Aruba. Morto i belasting. El Señor a bisa mi esei un dia. Tende bon, dos kos lo bai yega serka bo, so tarde ku tempran serka bo bida. Morto i belasting ta yega. Mi rumannan, Ora nos ta cristian nos mester comprende, tarde cu tempran nos mester para dilanti di Dios. P'esey esaki ta un guia, pero e guia aki no no ta pa hunga cune. Y nos mester, p'esey m'a trece e topico aki di anan aki, pasobra mi rumannan, Bijbel ta bisa un cos, pero nos kier haci otro cos. I esei no mester pone kuidau ariba dje, pasobra un dia Dios lo bai habri Beibel i Dios lo bai tuma bo bida i Dios lo bai bisa bo para kinan. Señor, i pió ainda mi ruman, pió ainda. Si ora Dios ta bisa bo, bo tabatin konosimentu di dje, si Señor, m'a bisa pastor, pastor mi sa kiko Beibel ta bisa, pero mi no kier hasi esei, pió ainda. Si bo ta bai serka di un hues i bo a hasi un fout i bo a kibra un lei, tende bo, mi ruman, e hues ta purba pa wak bo intenshon. I e no ta libra bo, si bo ta kibra un lei, bo mester paga p'e. Pero si e ta wak bo intenshon. I bo i e ta wak ku bo intenshon taba bo tabatin konosimentu i bo a pensa promé ku a hasi esei ku lo bai hasi esei. Tende bo, mi rumannan, e hues si por ta bo e ta bisa bo mester paga sinku aña den prishon. Awo bo tabatin konosimentu bo mester paga ocho, bo mester paga dies. Esei kier men nos mester pone kuidao. Mi rumannan, esaki no ta palabra di pastor. Mi no a trese esaki. Mi no a krea esaki. No, esaki ta palabra di Dios. I nos mester komprondé esei, mi rumannan, pasobra tende bon i dor di palabra di Dios, Dios lo bai husga un dia e mundu aki. No ta un cristian so, no, henter humanidad. Nan lo bai para un dia dilanti di Dios. Dios a bisa, no haci esey, no haci esey. Tende bon, bo no ta haya den Bijbel cosnan cu bo no por obedece. Esey ta e cos cu nos mester reflexiona den dje. Si Dios ta bisa, stima bo tata, mi por stima mi tata. Si Beibel ta bisa, Ey, bo mester duna respet na bo kasá i bo mester stima bo kasá. Ey, nos mester bai agrí mi kasá hunto ku mi. I no, ey, Beibel ta bisa esaki, mi mester para firme den dje. Yuda mi purba pa hasi man'é bo, bo responsabilidat i mi ta purba pa hasi esun di mi i nos lo bai drecha hunto. Pero mi rumannan, nos mester pone kuidou ku nos relashon. Pastor, no, no. Beibel ta bisa otro kos. Mi ta tende bo intenshon, bo doló, pero tende bon kiko Dios ta bisa. Amén. Kiko Dios ta bisa. Pasobra, mi rumannan, nos a bin di un mundo ku nos ta siña pa kibra tur kos. Si nos ta siña asina, mi rumannan, si padrenta ta ocho or di mainta, nos kier yega diesinko minú pasá di ocho or di mainta. Si nan ta bisa bo mester paga dies florin nos ta purbando pa paga ocho so. Si nan ta bisa bo mester hasi esaki hopi biaha nos kier kibra. Pero mi rumannan nos mester pone cuidao den dje. Pasobra no ta mane bo ta pensa of mane ami ta pensa. E ta mane Dios ta bisa. Amén. Y nos a dicidi esey un dia dilanti di Dios. Amén. E palabra di Dios tin algo. Boso por lesa akinan? E ta bisa infabilidad di Scrituranan. Amén. E palabra infabilidad e ta nifica, mi rumannan, cu e Bijbel no tin. Tende bon, mi rumannan, e Bijbel no tin eror. No tin eror. I esei ta algo ku nos mester pone kuidao. Si Beibel no tin eror, e anto e ta mustra ku esun ku a ku e ta doño di Beibel ku a duna nos e Beibel ta Dios. Amén. I tende bo, mi rumannan, e infabilidat di Beibel ta sustentá dor di Beibel mes. I nos lo bai wak un tiki di dje. Pero tende bon, e Beibel ta Palabra di Dios. I e promé leshon ku nos mester komprondé den nos bida kristian ta esei, Mi lo bai laga mi bida guiar guia dor di e Palabra di Dios. Pero tende bon, tur esnan ku ta laga Dios guia su bida dor di su Palabra, su bida ta mihó. Su yunan ta crece miho. Su famia ta miho. Su bida den sociedad ta miho. Su bida paden ta miho. Anto dicon nos kier bay bringa cu e cos cu Dios ta bisa den Bijbel? Si esey tarde cu tempran ta trece problema pa nos. Mi rumannan, nos mester comprende esaki pa nos por cana cu Dios, pa nos por keda den caminda di Dios, pa nos por comprende cu tin hende cu nan kier bin iglesia, pero hopi biaha nos actitud ta stroba e proyecto cu Dios tin cu otro hende, pasobra nos ta kibra e proposito di Dios. Amén. Y nos mester pone cuidao. No, pastor a siña y ma wak cu el a lesa. Tende bon, nunca e, e iglesia aki, nos iglesia, no ta mane otro iglesia. No. Ami no ta papia awe mainta m'a soña y m'a sinti y no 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 no. Y mi kier trece y y mi ta wou un ruman di boso y nunca bo ta bo ta nunca di bo bida bo ta wak cu mi ta cuminda bo y mi ta bisa bo ruman Dios a caba di bisa mi cu bo tin esaki esaki esaya nunca di bo bida. P'esei nos no ta hunga ku esei, mi rumannan. Tin hopi pastor ku ora bo ta bin serka nan, Ey, bo ta tristo, bo tin un problema, Dios a kaba di bisa mi ku bo esaki, esaki, esaya. Sí, pastor, sí. Wow, pastor, bo ta iluminá di Dios. Dios no a bisa esei. Mi ta wak bo kara. Si mi ta bai na bo kas i mi ta wak kon ta bo kushina, mi por bisa bo ken ta. Sí, ken bo ta? Mi por bisa bo. Di viaha, si mi ta, si bo ta bini aki na i mi ta wak bo paña, kon bo ta komportá, mi por bisa bo, e ruman aki, su temperamento ta asina, esei kier mas, esei kier men, e ta komportá asina, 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 i mi por saka un vishon di bo bida i mi por bisa bo ken bo ta. Tende bon, mi por hasi esei. Mi por bai serka bo kas i mi por bisa bo un par di kosnan i bo ta bisa mi, Ui, sí, pastor. Pero hopi hende ta bisa, Dios a bisa mi. Dios no a bisa esei. Dios a bisa den e Beibel tur e kosnan ku nos mester guarda. Tur e kosnan ku nos mester guarda ta den dje, mi rumannan. Pero nos kier kibra y nos no ta comprende esey. Y nos mester pone cuidao pasobra e ta palabra di Dios y e tin un palabra cu ta infabilidad. Y palabra infabilidad ta bisa cu no tin eror. Beibel ta palabra di Dios y no tin eror. Amen. Gloria na Dios. E E letter ta un tiki chikitu. E no ta mustra ku mi ta un tiki Kon nos ta yam'ele? Pichirri. No, m'a hasi un fout. Infabilidat di e Skrituranan. E buki di e dos di Timoteo tres bers diesseis ta bisa, Tur Skritura Ta inspirá pa Dios. Mi rumannan, tende bon, ta inspirá pa Dios. Esei kier men, ora Dios ta papia di famia, pone kuidao ku bo famia. Rumannan, ora Dios ta papia di komportashon di no, Dios ta bisa asina i mi mester komportá asina. Amén. Ora Dios ta papia di algo di bo relacion cu bo famia, cu bo casá, yunan cu su tata, tatanan cu su yunan, nos mester pone, e no ta, e no ta den e lugar ei pa boso lesa y boso lag'é. No, no, Dios ta bisa, no, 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 no. Bo mester obedece. Y mi rumannan, e bida cristian, si bo ta bisa mi, Pastor, laga mi sa den un palabra kico ta bida cristian, yuda mi. Den un palabra, obediencia. Ya. Den un palabra so, pastor, kiko ta vida cristian? Obediencia. Esey ta vida cristian, mi ruman. No, mi ta, no, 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 obediencia. Mi no kier, Dios ta bisa obediencia. E, pro, e prome pica den shelu tabata Obediencia. Kibra e ley di Dios, desobediencia. Danki. E prome pica den mundu tabata desobediencia. E palo aki no tume niun cos di dje. Y nan a wak, y e fruta ta bunita, no ta malo. Dios, no, no tin problema cu Dios, e ta bon. No, no worry, tume. Esey tabata e prome problema. Bida cristian no sta resumí den un palabra, y e palabra ta obediencia. Mi no kier, e palabra, e bida cristian ta obediencia. Pero mi rumannan, si bo ta bai un tiki ariba e palabra ei, den cua cualkier lugar unda bo ta, obediencia ta trece bo bendicion. Den bo trabou, ken ta e prome awo den crisis? Kico e doñonan di trabou kier haci awo cu su empleadonan? Nan kier nan kier tira afo esnan cu no kier obedece, berdad? Si mi ta puntra e rumannan cu nan ta hefe den un compania, nan ta bisa mi, Pastor, si ley ta priminti mi pa benta afo un hende, Esaki ta e promé ku mi kier tira afó. I esaki, no, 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 no. Si mi mester paga un tiki mas pa e e homber ei, mi ta paga un tiki mas. Si mi mester subi un tiki e prei di su salario, no wori kuné, pasobra e homber ei ta un bon homber. No mester komprondé esei. Esei kier men obediencia ta un bendishon. Den Dios, obediencia ta bo mihó desishon. I si bo ta wak e henter nos problema, nos problemanan ta ku obediencia. Si bo ta wak, unda bo problema ta? Obediencia. Si bo ta buska i bo ta purba pa haya, unda mi problema ta? Obediencia. Beibel ta bisa un kos, mi kier hasi otro kos. Pero Beibel ta bisa, tur Skritura ta inspirá pa Dios i e ta útil pa siñansa, pa reprendementu, pa korekshon, pa eduká den. Oh, mi rumannan. Beibel ta yuda nos pa nos por eduká den hustisia. I nos mester komprondé esei. Si nos ta komprondé tur esaki, mi rumannan, e bida di bo famia ta mihó. Bo relashon ku bo kasá lo bai bira mihó. Bo bida den iglesia ta mihó. Tur kos. Pero mi rumannan, nos no kier Obedecé. I hopi biaha nos sa kiko Dios ta bisa, pero nos kier hasi manera nos ta pensa. I nos no por hasi asina. Pasobra bo tin un doño. I mi no por bai na na e trabao unda mi ta traha i mi mester drenta shete or di mainta, pero mi ta bisa mi ta bini akinan shete or i mei. No, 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 no. Bo mester bin shete or. Berdad? Asina ta. No, bo mester bin i hasi esa. No, mi kuminsá traha kinan, hasi limpia kinan promé. Ah, no, mi lo bai hasi promé aña. No, bo mester, no, mi kier hasi. No, e doño di trabou ta bisa, o bo ta hasi asina, O bo ta haña problema? Mi rumannan, nos mester komprondé e Palabra di Dios. Pasobra si bo ta lesa Beibel, e propósito di Dios ku nos ta bendishoná nos bida. E kier bendishoná bo bida, bo futuro, bo yunan, bo famia, tur kos di nos. Ey, ora Dios ta pidi un kos, no ta pa estroba bo bida. No, no ta pa hasi un daño den bo bida. No, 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 no. Dios tin un propósito ku bo bida. Hopi biaha nos a lesa e pasashi di Beibel ku ta bisa, Mi sa e plannan ku mi tin ku boso. Mi rumannan, Dios tin plannan espesial ku nos. Pero nos mester reflekshoná den dje pasobra nos ta bringa ku Palabra di Dios. I hopi biaha nos desishonnan ta dor di nos emoshon, dor di nos boluntat, dor di nos aktitut, pero no dor di e Palabra di Dios. I Dios ta nos doño. E ta sona un tiki duru, pero mi rumannan, asina ta. E doño di bo bida ta Jesucristo. Amén. E buki di dos di Pedro capítulo un vers 21 ta bisa, Pasobra boso por yuda mi? Mi rumannan, e hombernan santu di Dios nan a papia dor di Spiritu Santu. P'esei Beibel tin hopi enemigo, pasobra nan kier saka afó kosnan ku Dios a bisa. Pero Dios ta bisa i nos mester laga einan. Amén. Pero tur e dekretonan ku Dios a laga nos den dje ta un bendishon pa nos bida. Pero mi rumannan, nos mester pone kuidao kuné. Pasobra tarde ku tempran nos mester para dilanti di Dios. I por ta nos ta hasi mane nos kier. I hopi biaha nos ta tuma desishon pero nos no ta wak tur desishon ku nos ta tuma tende bo mi ruman. Tur desishon e ta trese un konsekuensia. Tur desishon ku nos ta tuma e ta trese un konsekuensia mi ruman. I hopi biaha nos emocion ta ta bisa mi ta haci esaki, mi ta haci esaya, mi sorry pastor, sorry iglesia, sorry mi ruman, pero tende bon. I despues di un tempu nos mester yora, nos ta drenta den problema, pero nos a tuma decisionnan. Mi rumannan, e Palabra di Dios ta inspirá dor di Spiritu Santu. Amen. Sofia, please. Oh, ainda mas chikitu. Danki. Ainda mas chikitu. I esun ku a traha ta ami, no? Infabilidat di Skritura. Mi rumannan, Skritornan di Beibel di Testament Bieu, nan a duna testimonio di dje. Esei kier men, nan a bisa kiko ta Beibel mes. Esun ku a skirbi Beibel dor di e boluntat di Dios, ey, tende bo, mi rumannan, nan a bisa, e buki di Deuteronomio kapítulo kuater bers dos, No añadí na e palabra Ku mi ta ordená boso, ey mi rumannan, mi no por poni den Beibel kosnan ku mi kier. Pasobra e no ta palabra di mi. Pasobra igle, p'esei iglesia aki, mi rumannan, ora bo ta bin serka nos, nunka mi ta papia manera mi kier. A, ayer a mi a soña ku un ruman ku i mi ta bin ku e soño akinan i mi ta bin, nunka mi rumannan, nunka. Pasobra no, mi no mester di esei, mi tin e palabra di Dios. Si mi mester bisa, Señor, yuda mi pa mi por siña mi rumannan kiko nan mester, e i Dios ta guia mi den dje. Pero mi no ke, ami ta sinti, mi ta soña, mi ta wak esaki, un hende a bisa mi, un apóstol of un profeta, el a bisa mi. No, mi rumannan, Beibel ta hopi kla pa siña nos kon nos mester bai den e kaminda di Dios. Amen. Anto, mi rumannan, mi no por poni den Beibel niun kos manera mi kier. I hopi biaha, algun biaha m'a bisa bo, tin hende ku nan ta fada un tiki ku pastor pasobra nan ta pensa un kos, pero e trabou di mi i e yamamiento ku Dios a hasi pa mi bin por bin serka boso i sirbi boso ta pa siña palabra manera Beibel ta bisa. I tende mon, bo ta bisa mi un kos, pero si boso ta pensa un kos i mi ta haya otro kos den Beibel, mi ta bisa bo, esei no ta bon. Pastor, esei no ta bon, mi ruman. No, bo sa kiko bo kier hasi, pero Palabra di Dios ta bisa otro kos. Amen. Mi rumannan, Beibel ta bisa, Ni kita for di dje, pa boso guarda e mandamentunan di Señor boso Dios, ku mi ta ordená boso. Mi rumannan, esei ta palabra di Dios. E salmista tambe a duna testimonio di Beibel, e salmistanan, den e Salmo diesnuebe vers shete, E lei di Señor ta kiko? Perfecto. Danki ruman. Abo ta e unico cu por lesa. E ley di Señor ta perfecto, e ta restorá alma, e testimonio di Señor ta fiel, e ta haci hende simpel pa bira sabí. Mi rumannan, boso ta comprendé kico ta nificá esey? E ta haci hende simpel pa bira sabí. Wow, mi rumannan! Hopi biaha nos ta bringa ku Palabra di Dios, pero nos no ta komprondé. Dios no kier stroba bo bida. Dios tin un propósito ku bo bida. Amén. Pa bo famia. E hende ta bisa, Pastor, mi ta stima asina hopi mi nietonan. Pero nan no ta siña manera Beibel ta bisa. Anto bo ta stima, pero e ta un tiki ekstraño. Amén. Hende ta bisa, Pastor, mi ta stima asina hopi mi yunan, pero nan ta dunele un ehempel diferente. Esei kier men, bo no ta stima bo yu. I e ta sona un tiki duro, pero mi rumana, si nos ta stima nos famia, nos yunan, nos tur esnan ku ta parti di, mi ta siña manera Beibel ta siña mi. I tende bon, wak, wak, aki nan ta ehempel. Nan ta mihó hende. Bo ta kontento ku bo yu mucha muhé? Mi ta kere ku sí. Bo mama bai. Mi no por puntr'é. Pero e ta un bon mucha tambe. Si mi ta puntra e famia di e mucha muhé aki, boso ta contento cu bo yu mucha muhé? Kico boso ta bisa mi? Amén. Bo mama, bo mama nan no ta aki nan. Pero si mi ta yama bo mama, bo mama Alejandra y Rosmarly, nan ta bisa mi esei. Pero unda nan a comprende con nan por guia su yunan? Aki nan. Aki nan. Y si nos no ta pone cuidao, mi rumannan, nos lo bay haña otro cos. Mi ruman y mi amigo, si nos no ta pone cuidao, nos lo bay haña otro sorto di actitud den nos yunan. Nos mester para den dje. Dios ta bisa, Dios ta bisa, por ta Den cierto etapa di su bida, nan ta bringa un tiki, nan ta bisa, Mama, tata, dicon? Pero despues di un tempo, mane ami, m'a crece den caminda di Dios, y despues di un tempo mi ta wak, danki Dios, mi tata un biaha tuma, un biaha no, hopi biaha, a kita su faha y ora no ta haya su faha, el a purba cu otro cos, pero mi rumana, mi yu Bijbel ta bisa asina, bin cerca mi, y mi ruman, e dia ey mi no ta compronde, awo mi ta compronde, mi ta bisa, danki tata, danki. Awo e mundo aki ta bisa, habri porta pa bo yu pa nan haci mane kier, mane nan kier, pero Bijbel ta bisa otro cos. Si nos no ta compronde esaki mi rumannan, Nos ta no lo bai tin problema ku nos bida. Beibel ta bisa no pone i no kita. I Beibel ta un tin un propósito. Pero tambe mi rumannan, e otro please. Infabilidat di Skrituranan, e Evangelionan nan a duna testimonio di dje. Na buki di Mateo un 22 ta bisa, Awor tur esaki a sosodé pa loke a wordu papia papiá dor di e dor di Señor pa medio di e profeta por a keda cumplí ora cu el a bisa. Esey kier men, mi rumannan, e evangelionan nan a papia di e propósito di Beibel. Amén. Pero tambe e apóstolnan nan a duna testimonio di dje. Boso por yuda mi pa lesa Hebreonan cuatro diesdos? Pasobra e Palabra di Dios ta kiko? Bibu i aktivo i mas skerpi ku un kualkier spada di dos filo, i e ta penetrá te na e divishon di alma i spiritu i e di skarnir, skarnir, sí, skarnir, i tuti, wow, i ta kapas pa husga e pensamentunan i intenshonnan di kurason, wow. Si bo ta hasi un stòp I bo ta bai ku e pasashi aki na bo kas i bo ta les'é poko poko, bo ta bisa, Wow, e Palabra di Dios tin un poder asina grandi, asina poderoso, asina speshal, mi rumannan. Mi ruman, nos mester pone kuidao kuné. No, nos no por biba, mi rumannan, manera nos ta pensa, guarda e preseptonan di Dios, guarda. E ta, algun di mi ruman por bisa, Pastor, pero, pero keda den dje. E obediencia ta trece bendicion. Drecha bo problema. Bijbel no ta bisa, ora bo tin un problema, ha, kibra. No, no, no. Drecha bo problema. Purba pa soluciona. No haci manera nos ta pensa. Mundu ta bisa, Kibra, kibra bo famia, kibra bo yuna, kibra bo relacion, tuma, bai na bo caminda manera bo ta pensa. Pero Bijbel no ta bisa esey. Beibel ta bisa otro kos. Amén. I mi rumannan, por ta tin algun eksigensia, sí, pero e ta bendishon pa nos. Amén. Nos lo bai finalisá. Infabilidat di Skrituranan. Hesus mes a duna testimonio di dje. Hesus a papia di e kosnan ku tabata den Testamen Bieu. Esei kier men ora Hesus tabata siña, el a tuma siñansanan di Testamen Bieu pa bisa nos e palabra aki ta bèrdat. Amen. I Hesus a papia den e Lukas 24 bèrs 44 i el a bisa nan, Esakinan ta mi palabranan. Ku mi a papia ku boso miéntras ku tabata serka boso ainda, ku tur kos ku ta pará skirbí tokante di mi den e Lei di Moises i e Profetanan i e Salmonan mester wòrdu. Hesus a bisa esei. Amén. Mi rumannan, Hesus a bisa esei, boso mester kumplí. Amén. I mi rumannan, nos mester para firme den dje. Nos mester komprondé, esei ta infabilidat di e Skrituranan. Pero tin otro palabra, i por ta nos lo bai papia despues di dje, i ta, Melanie please, sorry, Merikel, e inspirashon di Beibel. Tende bon, un kos ta infabilidat i otro kos ta inspirashon di Beibel. Mi rumannan, e palabranan ei, tur dos, ta siña nos pa nos por komprondé ku Beibel no ta kreá dor di e boluntat di iglesia aki. No, no, mi no kier stroba bo bida. Mi ta pa, mi ta prefera pa keda mane bo amigo. Mi ta prefera. Amen. Mi ta prefera. Pero, mi rumannan, mi mester siña kiko Beibel ta bisa. Pero tambe tende bon, si bo ta para den dje, bo lo bai haya bendishon. Si bo ta para den dje, bo ta haña bendishon. I un dia bo lo bai para dilanti di Dios, i Dios ta duna bo bendishoná, mi yu. Bo bida, bo akto, e ta e ta yuda bo pa bin serka mi, pero bo aktitut yuda hopi hende. Hopi di bo famianan kier yega serka mi pasobra bo bida tabata diferente. Bo yunan, bo famia. Mi rumannan, nos mester guarda e palabra aki. P'esei den e Salmo 119 mi kier invitá boso. E tin 176 versíkulonan. Pero mi kier invitá boso lesa poko poko. Bai na bo kas i lesa. I e Salmo 119 ta un invitashon pa nos por guarda e Palabra di Dios. E salmista ta bisa, Señor, pa mi ta mihó bo palabra ku oro òf plata. Ta mihó pa mi, Señor, e ta siña mi. Mi rumannan, tin hopi hende ku nan kier haña plaka i nan kier haña oro, pero nan no ta sabí. I despues nan ta perde su famia, su yunan, tur kos. Pero Beibel, e salmista bisa, Promé e palabra di Dios i despues plaka i oro. Pero nos no ta komprondé esei. Mi kier invitá boso pa lanta para. Mi rumannan, nos mester bisa, Señor, yuda mi pa guarda bo palabra. Mi rumannan, Beibel ta bisa un kos, nos kier hasi otro kos. Beibel ta siña mi un kos, mi kier bringa kuné i mi kier hasi manera mi ta pensa. P'esei, Hopi biaha nos ta perde bendicion di Dios. I mi ruman, Dios kier yuna duna bo di su gracia, di su poder, di su Espíritu Santo, mi ruman. Dios kier duna bo di su Espíritu Santo pa bo bida. Dios kier yena bo bida, Dios kier duna bo paz, Dios kier duna bo bendicion, Dios kier duna bo tur cos cu bo mester. Pero mi rumannan, guarda e palabra di Dios. Tende palabra di Dios, mi ruman, les'é, reflekshoná den dje, meditá den dje, mi rumannan. Pero esaki ta palabra di Dios. Mi kier invitá boso pa bisa, Señor, yuda mi awe mainta. Yuda mi, Señor, pa mi por les'é bo palabra. I si bo palabra ta bisa no papia mahos, mi no lo bai papia niun biaha mas un palabra ku no ta agradabel pa Dios. Si Beibel ta bisa, Ey, bin serka mi na mi kas pa duna mi adorashon, bin serka Dios pa duna adorashon. Si Beibel ta bisa, Kanta kontento pa Señor, mi ruman, dikon nos no ta kanta p'e? Si Beibel ta bisa, Kanta kontento pa Señor. Si Beibel ta bisa, Bin serka mi ku gratitut i alabansa, mi rumannan, dikon nos no ta bin ku alabansa i gratitut pa nos Dios? E no ta mucho difísil, mi rumannan. E kos ta ku nos kier bringa ku Dios su Palabra. Señor, yuda mi. Den tur prueba ta mi Señor, duna mi guia. sabiduria. Señor, Mi duna mi vida sabiduria. tin color, mi ta Señor. perdí den scuridad. Señor. Mi por perde tur cos, usa mi forsa. M'a perde tur speransa, oh mi Dios, mi no por mas. Pero mi sa cu bo palabra semper lo ta mi sosten. Bo palabra Danki Dios. Ta manera e cancion di mas bunita. E tin un dushi melodia pa deleita mi cada dia. Tende palabra di Dios, mi ruman, tende. Bo Bo palabra, palabra, bo palabra, Señor, bo palabra. Ta mi refugio, mei di tur Señor. prueba. Bo palabra, Dios. Den mi tristesa ta alegria. Bo palabra, Den soledad mi compania. Señor, bo palabra. Mi bida tin color. Señor, bo palabra de mi vida. Perdí oscuridad. Señor, bo palabra de mi vida. Por perde tur cos, Señor, bo palabra. mi forsa. Esta bo palabra, Señor. M'a perde tur speransa, oh mi Dios, mi no por mas. Pero mi sa cu bo palabra semper lo. Mi bida tin color, mi ta perdí den scuridad. Mi por perde tur cos, mi forsa. M'a perde tur speransa, oh mi Dios, mi no por mas. Pero mi sa cu bo palabra semper lo. Pero mi sa cu bo palabra semper lo. Pero mi sa cu bo palabra semper lo. Danki, Señor. Danki. Mi sosten. Danki, Señor. Danki. Danki, Dios. Danki. Mi rumannan, nos lo bay bisa danki, Señor, y ban bisa danki Dios pa e servicio aki. Nos lo bay haci un oracion, nos ruman Yané. Ayera el a haci aña y danki Dios pa e bendicion cu Dios ta duna na nos ruman. Amen. Di por ta akinan, di haci aña tambe, ta un bendicion pa su bida. Mi kier invita boso, mi rumannan, pa haci e oracion aki. Señor Dios, Tata Santo, danki Señor, danki pa bo palabra, danki pa bo bendicion. Danki pa bo gracia, Señor, danki pa bo bendicion. Bo tin bendicion grandi pa nos, Señor, pa iglesia aki, pa cada un di mi rumannan. Pero nos mester comprende bo palabra, Señor, mi no por bringa cu ne, Señor, mi no por pone, mi no por kita, mi no por duna interpretacion, mane mi kier, Señor, no mane bo ta bisa den dje. Yuda nos, Señor, yuda nos, Tata Santo. Bendiciona cada un di mi rumannan, esun cu siman aki lo bay haci aña, Señor. Bendiciona su bida y tur cos di nan, Señor. Bendiciona tur cos, Señor, di su bida, di su famia, Señor. Den nomber di Jesus. Amen y amen. Mi rumannan, boso por bisa, gloria na Dios. Un biaha mas nos por bisa, gloria na Dios. Gloria na Dios. Dios bendiciona cada un di boso. Mi rumannan, mi amigo.